sistema, mi sistema. Mi sistema, mi sistema, mi sistema, ok. Mi sistema, mi sistema, mi sistema, ok. Mi sistema, mi sistema, mi sistema, ok. Mi sistema, mulle kordagi tema, kui ma olen, mi sistema. Mingi kuulu jutle jõub nagu wow, mi sistema. Kuus kõjok on planti kaks meid, mi sistema. Jälle üks, üks, kaks nagu hei, mi sistema. Mulle neli korda neli plus kolm, üks teist. Mul on pohku, kui keegi teist proib, ok. See on tema, ok. Number üks Eesti rings, kui ma näitan, ok. Kui sul lihtsalt ei vea, pott tuled, hoia kraad nagu peab. Umbes üks paks oodad, kui on patis 30 tonni. Kraam liigub ise juba viis pandi pronni. Ilus liits käev on, kus meenutab modelli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0. Olen väärt, aga see ei ole teema, millist jutu vaja teha. Olen füüsiline keha ja ma klokin nagu eha. See kui ette jäänud reha, kuna võtab korra pilgu. Ja ma ikka friigu liimud, tal on kaprissa, mis teil kui mind ma osad. Siin ei valeta, kui maitsun teritoone. Plus mina pole üks neist, kelle kambas üks teist. Suvaliselt üks teist, aga kui te kasvate koos üles, käske üks teist. Kuna teie ümber liigub vendi, kell on üks kõik. Mis teema? Mul on palju olnud suhted, aga temaga ma. Mis teema? Kust tuli teile tee, jälle pandab parim minna nagu. Mis teema? Mis teema? Mis teema, mis teema, mis teema, okei. Mis teema, pole kordagi tema, kui ma olen. Mis teema, mingi kuulu jõud levib nagu wow. Mis teema, kuus kõjok on planti kaks meid. Mis teema, jälle üks, üks, kaks nagu hei. Mis teema, mul on neli korda neli plus kolm, üks teist. Mul on pohku, kui keegi teist proib, okei. See on teema, okei. Number üks Eesti rings, kui ma näitan, okei. Mul on pohu, kui keegi teist proib, okei. See on teema, okei. Number üks Eesti riigis, kui ma näitan, okei.